Bhí cuasaí sa tre Lidl chorm gomáid dul isteach go Babhta cethair. Le buan ar na cup bhí géarcháid Port Láirge agus Áth Cliath le buad a duchan cain éigin ana sa tabla. Ceocha cut a bheith sásta ag fágan stad Parnell. Mícheál Trisláán ha man trátrachta. Jackie Hanna Hochtas an dóhéhan sa Trónóna agus an chéad búte go Roinn ach an dóchlithe dearna caiilteag Port Láirge agus ag Áth Cliath agus Buaicphointí strath luach for ar fálan sa Trónóna chéad cúlín ag Port Láirge deis beidir Ceanel an son agus iad ag brú chun tosaigh an son cabhairg tastáil réitear scuile leis an imirt agus iad ag gur den éigen chun third face scór ag a deire tá sé sin seoirithe isteach agus Haran Trasnád ag a deire scór maithe an son ag Port Láirge an chéad dá cúlín aimsethe agus na cuairtóirí agus well Áth Cliath is sa tóir ar géad scór. Spás na Park an son ag Rebecca MacDonald. Deis ar cúlín tá sé sin díreach leistigh den cúla scór maithe Áth Cliath. Ceanna heasta gútha. Agus first barnis oscailte de thrí cúlín idir na fórd an son. Deis ag smachú an son fós a dul. Leis go tóg an count son coristeach ó dígras an imirt an son ag bhí sí féhrú ach anna cúlín. Ar an risenis Áth Cliath tacht. Ceanna cúlín chun deirg agus sa tóir ar scór rihan bris an count son Ibrahim tríd an son spás deis ísel sár cúla cuimh O'Connor. I bhd an number spás tu go de ruch sí isteach mar na curfáinge teach amach ní stoppa agus ísel isteach san angach agus an isní leachtarach éon cúlín amháin tris obermhór bheith déanta go Port Láirge deis ar Dave an son méh Roinn ag aimsiú agus an bhearna síntaachtaí gá cúlín a cúpla scór go maras i chéile agus an clé astrathe. Is ag tús an dair leat a sean an son ag Áine O'Neill scór maithe siúd. Port Láirge ag i brú go maithe an son dar nó féh hanistíod nua am líana Tomás mac tíre ceannas deis an son ag Kellyanne Hogan agus an count son ag a deire Haran Trasnád. Leis an lámhan áirde ag an réitóir ag Gavin Finnegan chun den dún. Áth Cliath dul tríd an Lord Tarrant Gantian son pass maristeachtaí Niamh Heatherton agus tá an cúl ag Áth Cliath buntáiste tucha an ceart an son ag an réitóir cúl cinneach Ivredó ag Áth Cliath agus ní leachtar ríisteach éon cúlín amháin. Agus well an number go tóchas sin a deir an réitóir deis cinneach ag Céad Sullivan na fórne Cothram tá sé teiristeach Haran Trasnád an son ag deir na himrithe. Amach ag Port Láirge an tam geilmh cat agus sin an adó gearrig séite ag an réitóir na Buaicphointí stratha roinnta.